Maya Poras, Labud Kapampangan. Kaya di ko niya mong kilubsakin gawin kaya katamong kadwandalan 73 Tegalugan video pataktakan kapali kelwal eh. Bistaman man bitas ang mayayakiting bundo kalaya. Binang mapali. Wala pa namang kuryente yata. Napon pilang oras mo rin nga lang kuryente. Kaya ba talapan danom? Teka mateka ito. Bayon sa bla, Rico pandi na maya Poras di Charlize Blair Velasco. Ang porening nga po. Akayabi amin yung Intake King Mindoro. Tapos na Joseph Tawataw Lising, Dening Kambal, RJ and EJ Carlos, ang Pupay Archie Gomez. Dakala salamat kaya kayo, makaswelo kung bisa ko pang mabiyasang Kapampangan. Ika Archie, makapagsalita na kang bagyan eh. Dapat kayo Joseph, Dening Kambal, yung kakalingwan at yung kundayang Kapampangan. Kaya makatulid mong sukot kong mabiyasa magsalitang Kapampangan. Kaya sumangid na nito, Dening pangunakan ng po kaya ni Pampanga mismo. Medyo makalungkot. Panay ko na rin daw na Nagalog. Balo yun nung ninuyi kayo. Tagdakongan. Panatilyan ta saan ang panitama nga Pampangan eh. O sige, tuklang na akong kakatak. Pagumpisan ko na eh. Imumunang dili, simpliya mo. Ingamanong harina. E wari, laing H yung Kapampangan ale. So harina, lako tayong H. Kaya unta niya mong arena. Bayang maging Kapampangan eh. Mas manayon niya kanita. Intutuki, ingamanong manigarilyo. Yung manigarilyo, Tegalugan niya. Mas manayon niya yung manigarilyo, sisigarilyo, o kaya sisindi. Initutuki, kimoy ng prefix na. Ingamanong magsabi. Yung magsabi, Bramit ang batsaking Tagalog ang nagsabi eh. Katulad ng mas manayon kayong Kapampangan, sumabi. Panakot do kaya kami niya nga na kami ring mga anak karakano. Panakot, Tegalugan niya, mas manayon nyo kayong Kapampangan, ing pamatakot. Ne? Pamatakot, iya panakot. O hindi pa yung ating H, ing manong lahat, katagalog na ning lahat, ale. Ing katulad ng mas manayon kayong Kapampangan, gana-gana. Simple ito. Lahat, gana-gana. Inintutuki, ing manong pamanumpa. Pamanumpa, Tegalugan niya. Mas manayon niya kayong Kapampangan, ing pamanyumpa. Pamanyumpa. Pamanumpa. Inintutuki, kimoya naman, ing manong pipilyan. Yung pipilyan, wala mo Tegalugan yan eh. Mas manayon niya kayong Kapampangan, ing pipilinan. Pipilyan. Wala mo itang pipiliin niya ito yan eh. Ing tawlindili, ing manong pegalingan. Ing pegalingan, Tegalugan niya, mas manayon niya kayong Kapampangan, ing pepakayap, o kaya inulo. Tanamo, kung ako sasabihan, patse Kapampangan tamo, may pangapampangan tamo. Den kaya katamo nga anak, den kaya katamo nga po. Tala sana pa nagalugan. Pangapampanganan tala. Iyo pigagan na kan, mabiyasa laring Tagalog din, potang dagol na la, potang atinong kakyalong. Potang mag-aral na la. Anak kaulagang Kapampangan, inga kagisingan da nga mano. Balang maranon, ni ka kapag masabalan kayang Kapampangan. Salamat, Luid Tamungan.